Nĩ kĩla kĩnatw'ĩkanĩtye mũsyĩ woo kwa myaka mbee wa 50 ĩla Masiko ũnekalanĩtye na mwendwa wake. Never forget the gift that I received from God in the name of Christella. Even to include the fact that for those of you who come from Makueni, we actually had a meeting on that Wednesday she died. And I left barely 3 hours before she died, but God gave me the privilege to be with her, the whole family. She will always be there when you are going through hard times. Rest in peace, Shushu. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o itongoew'e nĩ ngavana wa vaa Makueni, Professor Kibwana, Seneta Mutula Kilonzo Junior, mũyumbe wa Makueni Daniel Kitonga wa Manzo, mũyumbe Patrick Mau Musimba wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua na mũyumbe wa aka wa kaunti Mama Rose Museo, katĩ wa ndongoi ingĩ, nĩsyamũkatha Mwandu Priscilla Ndeveto nũusũĩtwe nĩ wendo kwa ene nthĩ, na vala ũneethaa e mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya ala matetonya. Loss, and it is actually blessed. So they have the blessing. Very receptive person, very professional, and very loving. And you could tell the type of woman Priscilla is by looking at you. Always when you want to know how a woman is, always look at the husband. Back there with our family and David. So I've come here to say pole as very special friends to our family, and on behalf of the people of Makueni constituency, I say pole. No vaa na vala Seneta Mutula Kilonzo Junior akĩmũtambũa Masika ta mũndũ wa mũsyĩ, wenda ndongoi syonthe ila ikũkitya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o kwonany'a ũũmwe, akĩathana kũthũkũmana na Masika asinda ũngavana, na vala o ĩngĩ wetĩkĩla kana Masika amũsinda, akamũkwata mbau nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Nyie ndinasya ta mũndũ kana nasinda ngathũkũma na David, asinda ngathũkũma. Ũla wĩw'aa ta ũtonya ũlikĩla wendo ũsu, family ties isu, ũlwa vyũ, nũndũ kĩndũ kyu kĩitũmĩka na nesa. Ĩtina wa mboya ii, Mwandu Priscilla athũmũa mũsyĩ kwake ũtũinĩ wa Ũvilũnĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Kakowaia vaa kaunti ya Makueni. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, ndiripotia kuma vaa kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Kũngĩ nĩ kana mũũngamĩi wa maũndũ ma ũteti wa Raila Odinga ngwatanĩonĩ ya Azimio, Profesa Makau Mutua, nĩwavũthĩĩsya manifesto ya mũtongoi wa Kenya Kwanza, Doctor William Ruto, ĩla ũnenganie kwĩyo aiweta ta ĩte na mavata ma mwene nthĩ nthĩnĩ wayo. Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwathie na manifesto ĩĩ ya Kenya Kwanza ĩla ĩnenganiwe kwĩyo wĩoo na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Mũteti wa ũsumbĩ na kyama kya UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, nũtangaasie manifesto yake ĩla ũmĩtĩte The Plan, yaani mũvango, kĩlelonĩ kya kũmũtonyethya kũlika State House. Mũvango ũũ wakĩtwe nĩ itui itano sya vata kũkĩlya ũĩmi, mwena wa maviasala manini, MSMEs, kwaĩlya mawĩkalo, nyũmba na mĩtaa, mwena wa ũiiti na kũthũkũmĩthya viasala na ũkwati wa mĩtandao ĩla ũkũmĩta digital superhighway. There are no personnel in the dispensary. There is no medicine in dispensary. We want to make sure under this plan, and that is why we are saying we are going to have an integrated health management system. Kwĩanana na manifesto ĩĩ, nĩ kana kwĩsĩla kwaĩlĩlya aĩmi mathiĩ ma ũvandi kũka kũvikĩĩa ngetha kwa malĩu onthe, ve na ũvuũkyo mũnene kwa mwene nthĩ nĩkwĩthĩwa nthĩ ĩĩ ĩkethĩwa na lĩu wa kwĩana, na kwoou kũtheesya mathooa ma malĩu o ũndũ ũmwe na ngalama ya mĩkalĩle. It's about, as we lower the cost of living, we want to make the life of Kenyans bearable. Mũvango ũũ na ũla wĩkĩĩte kwa vamwe mawendekethyo maingĩ ala mananeenanĩiw'e nthĩnĩ wa syĩkalo sya maũndũ ma ũkwati kaũndĩnĩ syonthe ila ineetawa County Economic Blocks, wĩ na mawendekethyo ma kwĩkĩa silingi bilioni 50 kĩnandũnĩ kĩ mwanya kya Hustlers Fund, no kana kũkĩlya maviasala ma atandĩthya anini. Kĩnandũ kĩĩ kĩtetheesya amũika kwĩlũmĩlĩĩlya maũndũnĩ ma ũkwati, ũvathũkanu na asindani moo ma Azimio ala mathanĩte 6,000 kĩla mwai kwa ala mate na mawĩa. The Hustler Fund operating unit will be at the ward so that many people can have access to it. We might ring fence a percentage of the Hustler Fund to help people in the digital space. Nĩ kana kwaĩlya mawĩkalo ma ene nthĩ, silikalĩ ĩĩ ĩkaaka kĩla mwaka nyũmba 250,000. Ngalĩkonĩ ya ũiiti, manifesto ĩĩ yathanĩte ũiiti mwaĩlu na ũte na ndĩvi sivitalĩnĩ syonthe sya silikalĩ kwa kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩ mũsesee kĩnandũnĩ kya ũiiti kya NHIF, kũseũvya walany'o wĩ mwanya wa kũlũngalya ũiiti na kwongela athoosya ma ndawa kwa silikalĩ sya kaũntĩ ũtee na mũvĩanĩ wa KEMSA. Kĩsomonĩ, silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza ĩvanĩĩe katĩ wa syĩndũ mbingĩ kũtũngĩa lĩu kwa amanyĩw'a masukulunĩ, kũandĩka alimũ eũ mbee wa 100,000 nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ, na kũvetanga maũthamĩĩsyo ma alimũ, ĩla kwa Kĩsũngũ yĩsĩkanĩe ta delocalization. We must make sure that we start working towards curtailing these huge budget deficits that we have so that we can tame this issue that we call debt. Nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtongoi na wĩananu wa mĩvaĩ, Ruto nĩwathanie vakaseũvw'a mũvĩa mweũ wa amũika, no kana kũĩkĩĩthya amũika nĩmethĩiw'e me katĩkatĩ wa ũtongoi wa silikalĩ nene. Na kĩnene, nusu ya myanya ya maminista silikalĩnĩ yake ĩkeethĩwa ya amwaitũ nzikayonĩ sya kwĩanany'a kĩvengee mutĩa kya mĩvaĩ. It is also something that we cannot run away from, the fact that His Excellency has a range of policy matters contained in this document, which will require legislation. Na nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya ũlũngalu wa ũtongoi silikalĩnĩ ya katĩ na ila sya mĩtiũko, silikalĩ ya Kenya Kwanza yathanĩte kũĩkĩĩthya mĩvĩa ĩũngamĩe ta wa volisi na wa kũkitana na ũlũsani, EACC, makoti, wa ũkolany'o wa koti, KRA, ovisi wa mũsikatani mũnene wa makoani, DPP, na mũvĩa wa ĩsalu, DCI, wĩ na inandũ syoo syĩ mwanya katĩ wa syĩndũ ingĩ, no kana kũvetanga kũlikĩlĩĩlwa ũthũkũminĩ woo nĩ ovisi wa mũsumbĩ. Ĩngĩ, Kenya Kwanza nĩyathanĩte kũtiũũkya maũthũkũmi onthe ala katiba ĩnengete silikalĩ sya kaunti. We want them to have an independent budget. We want them to control their budget the way they know how. We want them to investigate every incident without hindrance. Ũneeni wa Ruto nũwetie silikalĩ yake ĩkethĩwa na kĩeleelo kĩnene kya kũlũnga kũla kw'onthe silikalĩ ya oyu taamunĩ wa kelĩ wa President Uhuru Kenyatta yelũlũkie. Asindani moo ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, kwĩsĩla kwa mũneeni ũteti wa ũsumbĩ wa Raila Odinga, Professor Makau Mutua, nĩwavũthĩĩsya mawatho ma Ruto aiweta Kenya Kwanza yĩ na mũvango mũvithe wa kũendeesya ũlũsani wa kĩtai ethĩwa ĩkoosa ũsumbĩ, na kwoou ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩvathũlana na ũteti wa Ruto. Anybody who is serious about fighting corruption should be building the institutions that fight corruption. As Kenya Kwanza, as Kenya Kwanza, we want to build these institutions to the level where if the president is corrupt, the system will have him arrested and jailed. Ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ateti kauta ala mekũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o kaunti ya Makueni kwĩ ũmũnthĩ nĩmavika mbee wa atongoi ma makanisa kũthũimwa na kũelesya walany'o woo kwa mwene nthĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyatwaĩĩw'a sokonĩ wa Kambu. Atongoi aa nĩ vamwe na Bob Kĩsyũla, ũla ũkũkitĩa ũseneta wa Makueni na kyama kya UDA, Willy Malile, ũla ũkũkitĩa ũyumbe wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, na mũvĩngani wake wa kyama kya UDA, Amos Ngũmbĩ. Katĩ wa ateti angĩ ala mekũkitĩa ivĩla sya MCA, Kennedy Mũlinge nĩwavika kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Ũvathũkanu na maũsakũani ta elĩ kana atatũ mavĩtu vala aatĩĩi ma ndĩni kĩvathũkany'o methĩĩtwe matekwĩkonya mũno maũndũnĩ ma ũsakũani, mwakanĩ ũũ kĩna yoneka kwĩtha yĩ kĩvathũkany'o. Vala ĩtina wa amwe ma aatĩĩi ma ndĩni ii kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya kya kũthungũlũla na kũthũima ateti ma kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Makueni wa kwambĩlĩlya ũũ sokonĩ wa Makĩndũ, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩklĩsto kuma Kĩbwezi kya ũmĩlonĩ wa sua matwaĩsye kĩkalo ta kĩĩ kũthungũlũla ateti ma kĩvĩla kya ũmbunge na ivĩla sya wodi ina sya kĩlio mbunge kĩĩ. Ve na vata wa kwĩtya ivĩla kwa nzĩa ya mũuo mwingĩ, na ve na vata wa kwĩtya ivĩla kwa wendo mwingĩ, na ve na vata wa kwĩtya ivĩla mesĩ kana kĩeleelo kyoo meũka kwĩthĩwa me atongoi maitũ. Tĩyĩkala ĩtina ĩla tĩũmantha atongoi, nĩkwĩthĩa ũtongoi nĩtwĩsĩ umaa kwa Ngai. Nĩtwaisye ĩvindanĩ yĩĩ nĩtĩũneenany'a na andũ maitũ, na nĩtũkwony'a andũ maitũ nzĩa, na nĩtũkwony'a andũ maitũ ũndũ paĩlĩte kwondũ wa kũthuva atongoi aseo na ũtongoi mũseo. Kĩkalonĩ kĩĩ ateti 10 me oka ala mekũkita ivĩla sya ũMCA wodinĩ sya Masongaleni, Mũtitũ wa Ndei, Ĩvĩngonĩ, Nzambanĩ na Thange mayumĩlya kũthungũlũlwa na kũthũimwa. Kĩwangonĩ kya ũmbunge, ateti elĩ katĩ wa atano ala manavĩtũkĩthiw'e nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC namo mayĩyumĩlya. Katĩ wamo evo Amos Ngũmbĩ na ũla ũkũkyũkitĩa na kyama kya UDA. Na vala ineena ĩtina wa kĩkalo kĩu waweta ta ũkwĩthĩwa ũithũkũma kwa ũvakuvĩ na atongoi ma ndĩni kũĩkĩĩthya ũmĩlu na kũkitana na ũlũsani ethĩwa akasakũa. Kĩndũ kĩla mũimũ vyũ kwa kĩsionĩ kĩĩ kitũ nĩ ũtongoi mwaĩlu, ũtongoi wenekee and integrity kwa wĩa witũ ũla tũkaikwĩka matukũ after matukũ 9 wasakũa. Na kĩla kĩngĩ nĩtũiũthũkũma vamwe na pastors, bishops na reverends within kĩsionĩ kĩĩ kitũ, nĩ kana wĩthĩe pia ũtongoi ũla tũiũnengana kĩsionĩ nĩweethwa ũtongoi mwoloote nĩ Ngai, nĩ kana tĩtĩkamine kĩndũ kĩtawa corruption kwa mawĩa ma ene nthĩ, na tũithi tũkeke nesa. Mũteti wĩyũngamĩtye ate na kyama masembanĩ aa ma ũmbunge wa Kibwezi kya umĩlonĩ wa syũa Willy Kioko Malile, nake aiweta mũswada wake wa mbee mbungenĩ ta ũkwĩthĩwa wa kũsukumĩa kũtenga kĩnandũ kya mbesa kĩla kĩkatengeawa ndĩni kĩvathũkany'o syĩ syoka, kĩnandũ na kĩla wakĩta CDF kana Church Development Fund. Ĩũlũ wa kĩu ayathana kũkita kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi kya umĩlonĩ wa syũa kũnewa Deputy County Commissioner, ĩtina wa kwĩtha kĩkwatasya Deputy County Commissioner wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa kwa myaka 10. Ndiye DC ũla wĩ Kibwezi. Nũndũ naĩ DC ũla wĩ Kibwezi, nĩenda ndithokoa andũ ma Kibwezi Town. Lakini masavu makwa nĩ DC ũla wĩ Makĩndũ akongamĩa ward wa Makĩndũ, ward wa Emali, Mulala, na ayũngamĩa Ngũũ Masũmba, three wards wĩ DC ũsu wongamĩa e Makĩndũ. Nake DC ũla wĩ Kibwezi ayũngamĩa ward wa Kĩkũmbũlũ North, Kĩkũmbũlũ South na Ngumo ward. Nĩ kana DC ũla ũkavaa kambu oke kũũngamĩa ward sitũ sina na tĩĩthĩwa tĩ self-sufficient. Katĩ wa angĩ ala mavika kĩkalonĩ kĩĩ nĩ ũla ũnaĩ minista silikalĩnĩ wa Makueni na mũkiti wa ũseneta kauntinĩ ĩĩ, Bob Kĩsyũla. Ndongoi sya ndĩni kĩvathũkany'o syĩthĩĩtwe itwaĩsya syĩkalo ta ii sya kũthũima na kũthungũla ateti ma ivĩla kĩvathũkany'o. Ĩĩ nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya kana nĩmanenga akũni ma kula mwolooto mwaĩlu wa kũsakũa atongoi ala maĩlĩte. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kambũ nĩ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ũla waĩ spika wa mbee wa mbunge ya kaunti ya Masakũ na kũkitĩa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ĩĩ na kyama kya Maendeleo Chap Chap, Bernard Mung'ata, nĩwathuthya ene nthĩ mathũime atongoi ala meũsakũa ĩvindanĩ yĩĩ tũthengee ũnyuvaninĩ mũnene nĩ kana makwate atongoi aseo. Aineena kavindanĩ kala wakomana na mateleva ma taxi mbee wa 200 kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Mung'ata nĩwaweta kana ũvalũku mũnene ũetawe nĩ kũnyuva atongoi athũku na mate kũelewa maũndũ ma ũtongoi. Daniel Mwongela ena maũvoo aa. Ũla waĩ spika wa mbunge ya mbee vaa kauntinĩ ya Masakũ, Wokili Bernard Mung'ata, ndaneena kavindanĩ kala wakomana na mateleva ma taxi mbee wa 200 kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩwaenda ene nthĩ masakũe mũtongoi wĩna ũtũĩka na ũla ũtonya kũelewa nĩ mathĩna moo o ũndũ ũmwe na kũmatetea. Naelesya kana wĩa wa seneta nĩ wa ũseũvya sheria, na nyie ngeethaa nzyaĩtye mavata moo katika budget, budget iisomwa, mavata moo makethaa nthĩnĩ. Budget iisomwa, makakũlaw'a makũlyo o mavata moo nĩ maũ. Na ĩndĩ namaelesya kana ona budget yasoma ndĩlekaw'a, ĩndĩ mwaka no kwĩthelela aiee. Budget nĩthaa yĩna nyamũ tũsyĩtaa quarterly reviews, na tĩkekalaa nthĩ ĩtina ya myei ĩna, tĩkakũlya ngavana makũlyo, tĩkasisya ene syĩndũ ii sitũ teekĩie syĩ na mũvangĩlĩo na siendee nesa. Ndaneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na mateleva ma taxi, nĩwaelesya kana ethĩwa ndoto yake ya kwoseleela ũseneta wa kaunti ĩno ya Masakũ ĩkasyaa matunda, akaĩkĩĩthya kana nĩveethĩwa na mĩao nzeo ya kũsesea amũika na kũĩkĩĩthya kana nĩmanewa ilovia sya ũmokĩlya kĩ ũkwati, o ũndũ ũmwe na mbesa kũvathwa, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũnene wa amũika ala mate na mawĩa nĩmatetheka. Nĩnoona kana katika drivers ii sya ngalĩ ii, angĩ aingĩ mũno nĩ youth, nĩ youth, anake anini. Na tĩkakũlya ngavana wa ĩvinda yĩu ũla tĩũnewa mwene nthĩ ekĩe kĩnandũ kya mateleva, mbee makasomethaw'a driving. Ya kelĩ, vethe vena kĩnandũ matonya ĩsa kũkovaa, makathooa mĩtokaa, ĩndĩ tĩmakwatĩĩe nesa. Yes. Nĩmangelesya kana ve mathĩna maingĩ mũno ma malelũ, nĩmavũthaw'a mũno na asikalĩ ũtukũ, na namea nyie nĩ wakili, simũ wakwa ũkethaa wĩ mũvingũe mbee, nasyoka ovisinĩ, ngamba amba ũmavingũĩa faili kwakwa ta nĩ wakili. Atwai aa ma taxi vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kwa vamwe nĩmeetĩkĩla ũmũkwata mbau Bernard Mung'ata, vala makũlya ĩngĩ ateti kũeka ũtwaĩĩsya siasa sya waanĩko na kũta sela syoo vate ngavano. Kĩtumi kyaenda tũ endorse Mung'ata, nĩtwonie nĩwe ũtonya, ena qualities na qualifications syonthe ila syendeka nĩ mwene nthĩ, nũndũ wa kũthũkũma mwene nthĩ. Twasisya katika andũ ala metya kĩvĩla kyu kya Senate, ũla twona atonya wĩa ũsu vate nzika nĩ wakili Mung'ata. Ũu w'onthe ũũka kavindanĩ kala ĩvyũvĩ ya siasa yĩendee na ũkũsĩĩwa, na ateti ma kĩvĩla kĩĩ kya ũseneta maendee na ũthyũũka kũndũ na kũndũ mekũnĩĩte maleve. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela nũndũ wa maũvoo asu kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ateti maendee na kumbĩka ndumbĩa sya siasa na me vakuvĩ kũumbũa. Kĩla mũndũ enũke na ĩ kyake, u mwaki wa kwĩkũnĩa maleve. I would be most stupid fellow on the earth to go and support a third time a presidential candidate. Barabara yetu itakutana tena. Sema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Masinganĩtye na makavuva vate ngũĩ, kĩla ũmwe akililye kũimba ngũmbũ. Kwĩuma ngala ngalĩko syonthe, mawatho ala matũmĩawa kwĩtya kula mwambĩĩonĩ wa nthĩ ĩno nomo mathanawa o na ũmũnthĩ. Tumetoka ofisi na sasa tunaingia kiwanja ya siasa. Toka nyuma ya Uhuru Kenyatta ushindane na mimi. Tunataka vijana wanafanya kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Tusaidiane. Hii kitendawili tuweke yeye kwa wheelbarrow express mpaka Bondo aende apumzike. Nĩtĩsĩ kana meteele hongo, maendie meetya bilioni 3. Ni lini Kalonzo aliitisha pesa? Eteela kĩla kyumĩtw'e kĩtwaĩwe andũ ayosela vu. Hiyo ni ajabu sana. Shame on him. Mũtũa na Charity Ngilu, umyai syaa syenyu vala ve Kalonzo. We want Doctor Stephen Kalonzo respect. Ukweli ni Raila nũnaĩlĩte ũsaini. Avatĩtwe Kaluki nĩ kana Kalonzo ndakaone anything. Si huyo mtu amehangaisha Kalonzo? We nĩwĩsaa kwĩthĩwa na mwanya wa ũsũanĩa ũteti kwa ũliku na kũsisya ũunĩka ata na ũteti we ta mũndũ o vamwe na mbaĩ yonthe ya Mũkamba? Maendeeo ma kĩsio matongoeaw'a mũno nĩ siasa sya kĩsio, ndũanĩ, wodinĩ, ilio mbunge, kaunti, na nthĩ yonthe. Azimio ni vuguvugu, OKA ni vuguvugu, na vuguvugu mbili zinaweza patikana kisheria kutengeneza vuguvugu kubwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩmbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvokavoka ĩsombesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyatie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku ĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simũ waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa. Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ũla waĩ mũyumbe wa Kitui Rural, Charles Mũtĩsya Nyamai, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũũngama na mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, William Ruto, kwa kĩla waweta silikalĩ yake noyo ĩkatethya ĩlembeta ya Ũkamba. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsye ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve isionĩ kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ ũmbunge kĩu kya Kitui Rural, Nyamai nĩwaweta kana Ruto nũtambũkĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũmanya mathĩna ala mekũmbĩlĩte ĩlembeta yĩĩ, vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya ũteti. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Charles Nyamai, na ũla ũkũkita kĩvĩla kya kĩlĩo mbunge kya Kitui Rural na tikiti wa kyama kya UDA, nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza noyo ĩtonya kũthengeesya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa wĩanĩu, vala wavũthĩĩsya vanene ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance, kwa kĩla waweta kana ngwatanĩo ĩĩ ndĩna kĩeleelo kĩseo kya kũtethya Mũkamba, ayenda Mũkamba kwĩkĩa kula syonthe ĩlevenĩ ya Kenya Kwanza matukũ 9 mwei wa 8. Thuthya andũ ma Kitui County nĩmakwate Ruto kw'oko nĩ kenda ĩse kwĩthĩwa nĩwatũtetheesya. Nĩenda kwasya kĩvathũkany'o kitũ kya kyama kitũ kya UDA na ngwatanĩo yitũ ya Kenya Kwanza na Azimio kĩvw'ana ta ũtukũ na mũthenya. Ithyĩ mwelekeo witũ nĩ kũneena na andũ matũtavye ũndũ mekwenda. Lakini ũvoo wa Azimio, ũvoo woo nĩ kũthing'ĩĩsya andũ mameke ũndũ matekwenda kana mameke maũndũ matakũlĩtye. Silikalĩ ĩla nzeo na kwanĩsya na katiba yitũ ũndũ ĩvw'ana nĩ ĩla yĩthĩaa ĩkĩkũlya andũ ũndũ mekwenda mekwe, ti ĩla yĩthĩaa ĩkĩka andũ maũndũ ĩtamakũlĩtye. Charles nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa kĩlĩo mbunge kya Kitui Rural kwa kĩla waweta kana isio mbingĩ nitiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo kumana na ũtongoi ũla wĩ vo, ayumanĩa vanene kĩko kya sukulu wa mũsingi wa Mũvitha, ũla ũnavingiwe nĩ asyai kumana na kũkosekana kwa syo va ĩlungu ya mwaka ũmwe. Kyu kya sukulu kũvingwa nĩ kwĩthĩa ndĩ nakyo, na yavingwa na asyai nĩ kĩndũ kya woo mũno. Na ta vakwa nyie, nĩ kya woo nũndũ wa sukulu ĩsu ya primary school ya Mũvitha nĩyo nasomee primary school. Na wesa kwĩthĩa kwanza na nĩngwĩkũlya, koĩ kwĩ kũu, wĩse kwĩthĩa nĩyaathimiwa nũndũ wakwa kana nĩ kyaũ. Lakini ngyasya, thĩna ũsu wasyo wĩ masukulunĩ maingĩ mũno maitũ ma Kitui Rural. O na wathi Utawala na yĩ Kĩsasĩ, ndĩ nasyo, na nĩngũtembea masukulu angĩ maingĩ. Kyu no kĩndũ kya kwonany'a ũthũkũmi ũte mũseo na ũthũkũmi ũte mwaĩlu. O na wĩ o vo, Nyamai nĩwakũlya avĩngani make masembanĩ ma kĩvĩla kya kĩlĩo mbunge kĩĩ kũlũlũmĩĩlya mũuo, aimwenda mũyumbe wa oyu ekane na ũteti wa kwaany'a ene nthĩ ma kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Kitui Rural, o tondũ ũkũelesya. Twĩtyei kula sya mũuo ũla tũũsindana nake kĩvĩlanĩ kya ũyumbe. Nĩngũmũthuthya kĩla vandũ ũkũthi aineena na andũ, ndakaine kwa andũ katĩ ka mĩsingi ya vala maumĩte, andũ ma Yatta na andũ ma Kĩsasĩ na Mbitinĩ. Aĩ nĩenda ũndũ wĩthĩĩte akyasya, athi Mbitinĩ akĩĩa andũ ma Mbitinĩ, nĩenda mũngũnĩe kula nĩ kenda nalika nĩtilany'e Yatta. Wĩse kwĩthĩa sehemu ya Yatta kwa Vonza nĩyathi Kitui West, na sehemu ya Kanangi nĩmĩtwae Kitui South kana nĩmĩkwatanie na Kĩsasĩ na Mbitinĩ, nĩ kenda kĩvĩla kĩkalae Mbitinĩ ĩvinda yonthe. Andũ ma Kitui Rural nĩngũmũthuthya atee andũ sera na ndakethĩe na siasa sya kwaanĩa andũ. Nyamai nĩwathingĩlĩla ethĩa akanyuvwa matukũ 9 mwei wa 8 ta mũyumbe, akatwaĩĩsya maendeeo isionĩ sya kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Kitui Rural kwa wĩanĩu ate kwaany'a ene nthĩ. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma isikĩo sya meli va Kenya, kana Dock Workers Union, DW nĩyaleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kũnengane ũũngamĩi wa isikĩo sya nthĩ ya Kenya kwa kambunĩ wa kuma nthĩ ya Dubai wa DP World, maiweta kana nĩyĩũthokoany'a ũthũkũmi woo. Mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ, Simon Sang, eweta kana kethĩwa silikalĩ nĩyosete ĩtambya yĩĩ, ve na vata kũkonya ene ianda na ene nthĩ ala mekĩte malĩ yoo ũtandĩthyanĩ ũsu wa port. Angelina Musee ena livoti ĩĩ. Simon Sang, na ũla nĩ mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya athũkũmi ma port nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na andĩki ma maũvoo, nĩwaweta mayĩtĩkĩlana na ĩtambya yĩu ya silikalĩ ya kũnengane ũũngamĩi wa port vaa Kenya kwĩ ikundi ya port ya Dubai kana DP World, kwa kĩla makũweta kana nĩkũvikĩĩe kũvalũkya ũthũkũmi wa port kwa kĩlungu kĩnene. DP World worldwide is not a good employer. That is why us as Dockworkers Union will not allow DP World to be part of port arrangement unless there is a very special arrangement. Special arrangement in the sense that they should not, even if they have to be part of the special economic zones and probably part of the port, then there has to be a very special arrangement for them not to have a say in the port, because we have seen what they do to workers in other ports where they have privatized. Ĩngĩ nĩwaweta kana ve na waĩlu wa silikalĩ kwĩkĩa malony'o me mwanya na kwĩtĩkĩlana na ene ianda ala mekonasya na isio ila itonya kũete ũkwati kana special economic zones matanamba kwosa ĩtambya ya kũnengane ũũngamĩi wa port kwĩ ikundi yĩu ya Dubai. DP World, if the government feels that they need DP World for the purpose of supporting the special economic zone, then this can only happen through a structured stakeholders meeting, a stakeholders which must be coordinated through a task force to be appointed by the government. And that, in our opinion, should not come before election. This should come after the election of 2022, so that the incoming government, you know, will have a continuity and will have a ample time to be able to discuss that issue with enough time. Kavindanĩ kau, ene ianda ngwatanĩonĩ ĩĩ nĩmenda ateti mavikĩĩe kũvetanga siasa maũndũnĩ ma port. Maiweta kana nĩmaĩlĩte ũmũvoya mwene nthĩ kura mate kũmũkenga kana makamũtũngĩĩa port. Wanaona kuwa watashindwa vibaya, ndiyo maana hawaombi kura kwa wananchi wala hawafanyi siasa kwa wananchi, isipokuwa ni kana kwamba wanatia fitina. Wanaona tu kuwa Kenya, ukitaja tu kuwa poti imeenda, utakuwa umewagusa Wakenya, utawaharibu akili mpaka yale malengo yao ya kuchagua Azimio yataondoka, wachaguliwe wao. Kwa hivyo sisi twasema hivi, maswala haya hawa kuwaingia katika poti kuchukua, sisi hatuko pamoja nao, na kwa vile hii participation haikufanyika, mimi nitamuadvise our able GS twende kotini tukasimamishe mambo kama haya. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina Musee nũndũ wa maũvoo asu kuma kĩsoanĩ. Na ĩndĩ vau vo tũkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo, tũikwendeea kwĩthĩwa na kwĩyo kya kwaĩla ũndũ ũmwe na weekend ya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atũvuvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.